Á þessu ári eru liðin 40 ár frá stofnun Sorpeyðingastöðvar Suðurnesja SF. Aðdragandinn að stofnun félagsins var að samstarf náðist við varnarmáladeild utanríkisráðuneytisins að sveitarfélögin á Suðurnesjum tækju að sér sorpeyðingu fyrir varnarliðið. Síðan þá hefur mikið vatn runnið til sjávar og í dag rekur fyrirtæki Kölku fullkomnustu og reyndar einu sorpbrennslustöð landsins í Helguvík, þar sem árlega brennt 12.000 tonnum af sorpi frá Suðurnesjum. Reykjanesbær, Grindavíkurbær, sameinað sveitarfélag Garðs og Sandgerðis og sveitarfélagi Vogar eiga og reka sorpeyðingastöð Suðurnesja. Tilgangur félagsins að reka móttöku, flokkunar og eyðingarstöð Kölku í Helguvík og ennfremur að annast þjónustu á sviði sorphirðu og móttöku úrgangs í sveitarfélagunum á Suðurnesjum. Þetta einsdæmi á Íslandi, svona stöð. Já, þessi stöð náttúrulega var valin vegna þess að hún hafði mjög góða mengunarvarnir og sem eru þær bestu sem við búum við í dag og hefur dugað vel sem slík, enda hefur stöðin fengið mikinn frið með sína starfsemi og hér sést nánast aldrei reykur eða neitt og allur útbúnaður mjög góður í stöðinni. Hvers vegna ákváðu menn í rauninni að fara þessa leið að brenna sorpi hérna á Suðurnesjum á sínum tíma? Það var auðvitað vegna þess að nábýlis við varnarliðið sem hafði takmarkanir það hvernig var hægt að eyða sorpinu og þá þótti brennslan henta best og varnarliðið tók fullan þátt í þessu verkefni með sveitarfélögunum. Nú það gerðist einnig 2003-2004 þegar var verið að koma þessari stöð á laggirnar að þá var varnarliðið hér enn og tók þátt í þessu. En svo hurfu þeir á braut 2006 og þá urðu hér tímamót í rekstrinum að því leyti og eftir þann tíma var reksturinn mikið þyngri og erfiðari og það var svona upp úr 2010 sem þurfti að fara að gera róttækar ráðstafanir til að laga reksturinn og koma honum til betri vegar. Og í dag gengur þetta fyrirtæki bara mjög vel og allur rekstur í bara mjög góðu lagi. Og það má eiginlega segja að þið standið á tímamótum núna. Nú að verða svolítið svona breytingar í sorphirðu á Suðurnesjum. Já, við stöndum á tímamótum núna að því leyti að það hefur verið kallað mjög eftir því að við færum í það að flokka úrgang og við heimilin á svæðinu og fram til þess hefur verið tregða til að fara í þetta verkefni vegna þess að við höfum orðið að tryggja stöðinni nægilegt brennsluefni og við höfum ekki verið mikið aflögufær með það til að geta haldið stöðinni í gangi á ársbasis 24 tíma per dag. En núna hefur orðið töluverð aukning í úrgangi og á þeim grundvelli sjáum við okkur fært að fara í þá meiri flokkun og skapa rými hérna í stöðinni fyrir annað brennsluefni. Hvernig munu íbúar verða varir við þessa breytingar, þessa flokkun? Þeir fá til sín græna tunnur og leiðbeiningar það hvað þeir mega setja í þessar tunnur. Þetta á að hafa borist leiðbeiningarnar til allra og það verið að dreifa tunnunum hér í Reykjanesbæ núna þessar mundir og ég gengur ágætlega. Björgunarsveitirnir á Suðurnesjum tóku að sér þetta verkefni og þetta er mikið verkefni og þeir að vinna þetta í sínum auka tíma þannig að fólk sýnir því alveg þolinmæði. En svo erum við að tala að það verður ekki tekið jafn oft sorp frá heimilum. Nei, það lengist sorphirðutíminn úr 10 dögum í 2 vikur eða 14 daga og verður svona meira reglubundnari að því leyti. Það eru auðvitað komnar 2 tunnur við hvert heimili þannig að það gefur svigrúm til þess að losa sjaldnar og fólk þarf bara að átta sig á þessu og mun gera það mjög fljótt. Þetta náttúrulega, verður þetta ekki eins og að kenna gömlum hundi að sitja að fara að kenna Suðurnesjamönnum að flokka sorp?
Nei, ég held ekki. Við finnum mjög fyrir því að fólk tekur þessu almennt mjög vel og nú þegar eru mjög margir sem hafa verið að flokka og koma með hérna til okkar flokkaðan úrgang sem við höfum tekið við, til dæmis bylgjupappa, dagblöð, tímarit og ýmislegt fleira. Og hérna við höfum svo verið að flokka hér á plönunum okkar sem við kallum endurvinnsluplön. Já, þið eru með endurvinnsluplön hérna við Kölku í Reykjanesbæ. Þið hafið slíkt plan í Vogum og í Grindavík. Hvernig er þetta að koma út? Þetta er að koma vel út. Við fáum margar heimsóknir. Við fáum að meðaltali við 2000 heimsóknir á mánuði. Og við erum opið hér alla virka daga hérna í Helguvík, alla daga nema sunnudaga frá 13 til 18 og það hefur reynst bara mjög vel. Og síðan aðrir opnunartímar í Grindavík og Vogum og hérna þetta má allt lesa á heimasíðu fyrirtækisins kalka.is. Í tilefni af því að 40 ár eru liðin frá stofnun Sorpeyðingastöðvar Suðurnesja færði fyrirtækið Heilbrigðisstofnun Suðurnesja peningagjöf upp á 1,5 milljón króna til tækjakaupa. Það voru þeir Birgir Már Bragason stjórnarformaður Kölku og Jón Norðfjörð framkvæmdastjóri Kölku sem afhentu gjöfina á dögunum. En förum aftur í Kölku og ræðum við Jón þann ljóta ósið sem því miður margir stunda sem að henda húsmunnum, heimilistækjum og öðru rusli á víðavangi og víðs fjarri endurvinnsluplönum Kölku. Já, fólk því miður að gera þetta og það sorglegt að sjá hvað sumir eru kærulausir með þetta og bera litla virðingu fyrir bara umhverfinu og náttúrunni. Við sjáum á þessu rusli sem fer svona þessa leið að mjög stór hluti af því væri gjaldfrjáls hér hjá okkur. Þannig að væntanlega fólk að gera þetta af ásettu ráði. Það nýlega búin að fara fram hreinsun, sá ég hérna á svæði rétt hjá okkur, Patterson. Og mjög stór hlut af því var bara efni eins og málmar og dekk og pappi og ýmislegt sem kostar ekkert að henda hér. Við erum að tala það. Þið eru ekki að rukka fólk fyrir þvottavélar og ískápa og annað slíkt sem kemur til ykkar? Alls ekki. Fólk getur komið öll raftæki án gjaldtöku hér til okkar. Á þessu ári hafið þið verið svona í þreifingum með sameiningu Kölku og Sorpu. Hvar stendur það mál í dag? Já, þetta nú mál sem hefur komið upp öðru hvoru í langan tíma að menn hafa verið í viðræðum þennan möguleika. Það mikið samstarf á milli sorpeyðingarfyrirtækja, sorpfyrirtækja almennt hér til dæmis á suðvestursvæðinu og menn hafa í ljósi þessa góða samstarfs þá hafa menn greint það að það gæti verið góður kostur að ganga alla leið og sameina og á þeim grundvelli var farið í viðræður núna 2016. Við fengum góða ráðgjafa með okkur í þetta verkefni. Það þannig staðan á því í dag að það búið að greina svona mögulega eignarhluta hvors fyrirtækis. Þau eru auðvitað misstór og skulda mismikið. Nú síðan framundan og verið að vinna núna í því að skoða svona hver framtíðarsýn gæti verið og stjórnskipulag og þetta reiknum við með að geti klárast jafnvel fyrir næstu áramót að þá fái sveitarstjórnir hér á Suðurnesjum og á höfuðborgarsvæðinu góða skýrslu og upplýsingar það á hvaða grundvelli þetta mál væri á þeim tíma eða sem sagt hvort að menn sjáu þá bæði kostin og gallana við það að ganga alla leið og sameina þessi fyrirtæki. Hvernig samstarfinu háttað í dag? Eru þau eitthvað að skiptast á rusli? Já, við til dæmis á síðasta ári, svo ég taki það nú, þá þurftum við að keyra til Sorpu 7000 tonn af efni sem við gátum ekki brennt hér og þeir koma til okkar töluverðu magni af spilliefnum sem þeir mega ekki urða og öðrum efnum sem þarf að brenna
og við tökum við því fyrir þá á móti. Það hefur komið hérna fram í samtölum okkar að stöðin má segja, full nýtt. En hver síðan þá kannski framtíðarmúsíkin hérna í sorpbrennslunni á Suðurnesjum? Hvað þarf að gerast næst? Já, í þessum viðræðum þá erum við náttúrulega að horfa til framtíðar og við sjáum fyrir okkur að það þurfi að gera ráð fyrir töluverðum breytingum í þessum málum því allar reglur bæði frá Evrópusambandinu og héðan að heiman frá okkar stjórnvöldum, þær herðast og verða þyngri og erfiðari og gera ráð fyrir því til dæmis að árið 2030 þá má ekki urða neitt lífrænt efni og það þarf að koma þeim fyrir með öðrum hætti. Sorpa byrjuð að byggja gas- og jarðgerastöð sem á að taka við lífrænum úrgangi og síðan verið að leita eftir nýjum urðunarstað því að Álfsnes sem sagt enn með möguleika til að taka á móti en það svona þrengir að. Nú brennslan hér full nýtt þannig að það liggur alveg fyrir að það verkefni innan örfárra ára eða stutts tíma að byggja nýja brennslustöð sem að yrði þá gerð með þeim hætti að hún gæti þá brennt fjölbreyttari efnum heldur en þessi stöð getur brennt í dag. Hvaða sorpi eru þið að brenna hérna hjá Sorpeyðingastöð Suðurnesja í Kölku? Já, við erum fyrst og fremst að brenna sorpi sem fellur til hérna á Suðurnesjum. Við höfum verið brennandi undanfarin árum á milli 11 og 12.000 tonnum. Tæplega helmingurinn af því heimilissorp, hitt iðnaðarsorp og sorp frá fyrirtækjum. Síðan brennt hérna lítilsháttar af spilliefnum. Þau eru aðalega keyrð til okkar af höfuðborgarsvæðinu. Síðan erum við einnig brennandi smávegis af spítalasorpi og sorpi sem kemur frá rannsóknarstofum. En þetta annars bara svona allt almennt heimilissorp sem fer í gegnum þessa stöð? Já, hingað til hefur það verið það, en nú náttúrulega er verið að taka upp flokkun hérna á Suðurnesjum og það reiknað með því að það geti það bil 30% af heimilissorpinu farið í flokkun og það þýðir það að það myndu það bil 1500 tonn í besta falli fara í endurvinnslu frá okkur.